Le prince Toussaint est né sous un voile de ténèbres. Un présage sombre, murmuré par le dernier souffle d'une sorcière bafouée. Son droit d'aînesse n'était pas la joie, mais une malédiction glaçante. Elle s'accrochait à lui, spectre maléfique. Toussaint grandissait, ombre dans la tapisserie vibrante de la cour. Son rire était un chant oublié. Ses yeux, fenêtres sur une âme tourmentée. Son toucher, autrefois pensé pour guérir, n'apportait désormais que la pourriture. Les fleurs se flétrissaient à son contact. Les récoltes se desséchaient dans son sillage. La malédiction, serpent venimeux, s'enroulait autour de son cœur. Elle serrait, volant la joie à chaque morsure venimeuse. Jadis, le royaume de Toussaint rayonnait de vie. Le rire résonnait à travers les places du marché baigné de soleil. Maintenant, un silence glacial enveloppait le pays. Les champs restèrent stériles, témoignage du toucher du prince. Son peuple, autrefois vibrant et plein d'espoir, portait désormais le poids du désespoir. La malédiction était un fléau insidieux, étouffant lentement leurs espoirs. Le roi, autrefois symbole de force, vieillissait sous le poids de la malédiction de son fils. La reine, les yeux perpétuellement emplis de larmes retenues, s'accrochait aux souvenirs flous de jours meilleurs. Les chants joyeux de la fête étaient remplacés par des murmures feutrés. La peur, mauvaise herbe venimeuse, prenait racine dans leur cœur. La malédiction n'était pas seulement le fardeau de Toussaint. C'était un poids partagé, menaçant de les écraser tous. Dans la cage dorée du palais, Toussaint combattait des démons invisibles. La malédiction murmurait des doutes insidieux, faisant de lui un monstre. Il aspirait à se libérer, à prouver que son cœur restait intact. Mais chaque tentative pour défier la malédiction ne faisait que renforcer son emprise. Son reflet dans le miroir était celui d'un étranger. Des yeux hantés le fixaient, emplis d'un désespoir presque tangible. Il se retira davantage, cherchant refuge dans le silence de ses appartements. Le poids du royaume pesait sur lui. Chaque fleur fanée, chaque murmure étouffé était le témoignage de son existence empoisonnée. Il devint un reclus, ses seuls compagnons les ombres qui dansaient sur ses murs. Son esprit, autrefois aussi brillant que le soleil, s'assombrissait sous les assauts incessants de la malédiction. Il était un prince emprisonné dans une cage de sa propre fabrication. Les années se succédaient, chaque saison rappelant douloureusement l'emprise de la malédiction. Toussaint, autrefois symbole d'espoir, devint un spectre hantant les murs délabrés du palais. Des murmures de rébellion commencèrent à se faire entendre dans le royaume, alimentés par le désespoir et la détresse. La malédiction n'avait pas seulement empoisonné la vie de Toussaint, elle menaçait de consumer tout son royaume. La tapisserie autrefois vibrante de la vie n'était plus qu'un vestige en lambeaux, décoloré par le chagrin et la peur. Le prince, piégé dans son propre abîme, restait inconscient de la tempête qui se préparait au-delà des murs de son palais. Les échos de la malédiction, désormais une tempête déchaînée, menaçaient de les engloutir tous.